Adishatz, que soi Eva, Eva l'exploradora. Uei, la mia mission, m'i escai a hèr descobrir Pau d'ua auta faiçon a ua còlha de collegians. Que sabem çò que vam har uei? Òc, que vam visitar Pau, mes que sabem dejà tot sus Pau. Ò, jo que parte tot lo dimars cercar lo coquin de l'amor qui tua. Que vam har de mei? Ben, que veiram plan. Que pòt aver lo ton telefonet? Non. Uei, la mia mission qu'ei de hèr descobrir la vila de Pau d'ua faiçon un drin diferenta. Bon, que m'an a díser que coneishen ja aquera vila, mès en coneishen vertadèrament los sues secrets, la sua istòria, las suas istòrias? E tà'us balhar hami de descobrir la vila, qu'èi portat un objècte qui coneishen plan, un telefonet. Adishatz! Adishatz! Que va plan? Òc. Alavetz, uei que vam parlar de geocaching. E sabetz çò qu'ei? Jo que sabi. Tu que sabes, viam, que t'escotam. Lo geocaching qu'ei un léser qui consisteish a utilizar un GPS tà arretrobar petites boîtes o pòches. De còp que podem arretrobar un tresòr. D'acòrd. Bah, qu'ei un jòc d'estujar causas, un objècte qu'ei estujat hens un endret e que demora de trobar mercés a ua aplicacion e o a ua map. Qu'ei chasse au trésor 2.0. Ò ben, hèra plan. E que's pareish que i a 3 milions d'endrets dens 180 país, donc pertot dens lo monde, on podem jogar ad aquera aventura dab ua aplicacion qui s'apèra Terra Aventura. E donc atau, e que n'i a quitament un que's pareish dens l'espaci, dens ua estacion espaciau. Donc, n'i vam pas anar, que vam demorar en Navèra Aquitània, ací, a Pau, e que vos prepausi de jogar. Qu'ètz d'acòrd? Qui vòu èster lo mèste deu jòc? Jo. E ben, hèra plan, que't balhi lo telefonet e que te vam seguir. Alavetz, que vos èi portat tres causas. Ua causa peu mèste deu jòc, que la podetz ajudar a la hicar dilhèu. Ò, atau. Ça se vestir. Après, qu'èi duas petitas camèras que s'apèran Osmo. Donc aquiu qu'anatz filmar e enregistrar lo son. Peu moment qu'èi besonh de dus cameramans. Qui vòu hèr? D'acòrd, que vos balhi. E après que vos prestaratz las camèras. Alavetz, que sabetz quin se'n cau servir? Non. Non. Que cau prémer en prumèr suu boton negre tad alucar. Qu'as hèit? Aquiu que s'aluca, qu'auetz vist, que bolega de pertot. Aquiu qu'as l'imatge. E tad enregistrar, après que cau prémer suu boton roi. Aquiu, qu'auetz vist, en hèit, aquerò que serveish a indicar çò que rodam, la scèna, o la sequéncia que disem. Donc après, tau montatge, be que'ns en vam servir, que va ajudar a anar mei viste a saber çò qui ei bon, çò qui n'ei pas bon. Cada plan qui filmam qu'a un nom e un numèro. Per contra, avisa-te, aquiu, ne cau sustot pas ficar los dits. Quan vòs. Hèra plan. Ací qu'ei lo punt de partença de l'aplicacion Terra Aventura. Donc, que cau hèr adara? Que parla du certain Febus e de la sua tor, que sabei on ei? Òc, qu'ei acerà en hèit Gaston Febus, qu'a hèit la sua marca de fabrica de briques roi e qu'a ordonat la fortificacion de totas las tors qu'a hèit en lo Bearn. D'acòrd, e sabetz qui ei aqueth Gaston Febus? Oh, non! Oh. Gaston Febus, tanben aperat Gaston III, chef de fòrt de Bearn, qu'ei vadut lo 30 abriu de 1331. Qu'ei vadut a Ortès e qu'ei mort lo 1èr d'agost 1391. Que profitè de la guèrra de Cent Ans tà céder la sua dominacion. Qu'ei lo vicomte deu Bearn au 14au sègle, Qu'avè hòrt caractèr, qu'èra un escrivan arrenomat entà la soa color de peus blonds boclats. Qu'ei pr'amor d'aquò lo son chafre Febus, lo diu roman deu só. Qu'èra un estratèg e qu'a lutat entà l'autonomia deu Bearn. Stop, los intellos, qu'anem líser l'indici. Sus la Tour Febus, quan i a de merlons o dents au scanèr sus la façada au davant de vos. Alavetz, quant n'i a? Ah, exactament, Romana, qu'ei aquerò. Quant n'i a sus ua façada? Ueit. Ah, si n'i a. Romana, quant n'i a? Ueit. Que n'i a ueit. Qu'ei aquerò la responsa, pensi? Qu'ei aquerò? Ben, hèra plan, qu'avètz ganhat. Adishatz, mondes! Ací, a l'Atge Mejan, que i avè prats a Uedàs. E quin at sabes? Qu'èra dejà vaduda? Eh, dilhèu, quin at sap? Qu'a rason. Lo barri de Uedàs a l'Edat Mejan qu'èra camp dab un arriu perfèit aus aulhèrs e los lors tropèths. Puish taneria e carnisseria que s'i installèn, qu'escantilhan lo lòc. E òc, qu'ei vertat, Hedàs que vòu díser hadós en occitan. Ah, Hedàs que vòu díser hedós, hedós que vòu díser que put pr'amor de çò qu'as dit, las carnisserias e tot aquò, qu'èra hèra cascant. E totun, qu'èra pendent hèra longtemps e que n'ei enqüèra l'endret on i a lo mès d'aiga a la vila de Pau. En devath, l'aiga qu'arriba en devath, que i a cinc honts qui arriban per devath la vila e qui s'arretròban ací. Donc qu'èra l'endret on tota la vila venguèva cercar l'aiga. E darrèr que i a un lavader, tanben un lavader hèra vielh, e aqueth lavader que s'aperava e que s'apèra tostemps la crampa deus deputats. Tu qui o sabes tot, perqué la crampa deus deputats? Entà conéisher tot lo monde fortunat, qu'ei aquí qui cau viéner har la bugada dab las servitors de las granas ostalerias particularas. L'aisèit de risquat n'aver pas nat secret tà vos. Quant e maishantas lengas e hasó colar aiga. Qu'auetz entenut la question? Quant de maishantas lengas qui hèn colar l'aiga? Bien. Que n'i a un, dus, tres, quate, cinc, sheis, que i a sheis lengas maishantas qui crachan aiga. Exactament. Hèra plan, qu'auetz trobat la responsa. E abans de continuar la nosta passejada, sonque tà vos díser que ací i a pas mei de vacas qui venguen béver, i a pas mei de bugada qui se hè a lavader, que i a un endret dab plen de bastiments qui son dedicats a la cultura occitana. Qu'ei l'endret de Pau on vam hicar endavant tot ce qui's passa dab l'occitan. Adishatz, e't podetz presentar? Ò, dab plaser. Alavetz, jo que m'apèri Aquèish Ròt, e mès que m'ocupi ací de la ciutat biarnesa, voilà. E que soi president d'aquera associacion qui s'ocupa de tot aqueths bastiments e de tot aqueth endret. Desempuish quan existeish la ciutat? Qu'a començat i a 6 o 7 ans lo projècte, si vòs, ne s'aperava pas enqüèra ciutat, e finalament, jo ne't poderí pas díser exactament, pr'amor la ciutat qu'a començat justament au moment dat, quan avem pensat apitar quauquarren ací, disem, i a 2, 3, 4 ans qu'a començat la ciutat. Çò qu'ei un tèrç-lòc? Un tèrç-lòc qu'ei un endret agradiu, on vas bastir quauquarren dab las rencontras. Qu'ei un endret tanben on partatjas las experiéncias dab los autes, qu'ei a díser qu'i a quauqu'un qui sap har quauquarren, ben que'n profieitas, mès eth que va profieitar de çò qui saps tu. E la ciutat qu'ei un endret on pòt aver concèrt, on que pòt i aver mercat, que pòt i aver dança, mès conferéncias, tribalh, e qu'avem tot aquò ací. Quaus son los diferents bastiments de la ciutat? Ací qu'es au bastiment qui aperam Arcuelhem. L'arcuelh, aquiu, qu'i a un bar, qu'ei plan, eh? Un bar. Qu'i a ua libreria, qu'i a ua botica on pòs crompar pegasolets, on pòs crompar cartas, libes e tot aquerò. Qu'i a un aute bastiment que s'apèra Cerquem. Aquiu qu'i a los qui cèrcan, mes au debat que cèrcan a minjar, qu'i a un restaurant. Acerà qu'as Creem, qui ei un endret on i a atelièrs tau carnaval. Mes au dessús qu'as çò qui apèran lo congrès. Darrèr aquiu qu'avem un bastiment on i a ua ludotèca, ludotèca qu'ei un endret on i a jòcs au mainatge, libes e tot aquerò. E au dessús qu'avem totas las associacions qui an sovent un burèu o quauquarren atau, e que manca un bastiment qui n'ei pas aquiu, mes qui ei drin mei luenh, ieu que l'avetz visitat, que s'apèra Transmetem. Mercés! Voilà, e ben jo que v'arremercii tanben. E puish que'vs demandi juste de continuar çò qui hèm, parlar la lenga, pr'amor qu'ei hòrt important de parlar la lenga. Ne voi passar la leçon, ne soi pas briga un tipe qui hè la leçon, eh. Mes tà l'aviéner, tà çò qui vam víver dens l'aviéner, qu'ei important. Qu'ei pròche de la natura, aquera lenga, que parla de la natura, aquera lenga, que va estar un instrument tau noste aviéner, que vatz véder, jo que'n soi segur. Ah, las coconhatas de Pau! Oh, qu'èi hami! Entram! Anem, que vam degustar las coconhatas. E jo qu'èi los tetons de la reina Margot. Adara que vam tornar la degustacion daus tetons e de las coconhatas. Que sent las fritas. Tròp, tròp bon. Qu'ei hèra bon. Qu'ei un deus palais mei modèrns de la França deu sègle 19, barrant de salas de bals, casino e lo prumèr ascensor idraulic d'Euròpa. A tè, Pau, qu'èra coneguda? E ben, òc, pr'amor que i a un mètge escocés qui vengó ací e qui hesó un tractat on digó que a Pau l'aire qu'èra hèra doç e qu'èra ua vertadèra potinga. Donc lo monde que son tots venguts. Que cau que compte lo nombre de visatges sus la façada de l'ostaleria. Ah, que i a caras dessús? Que las veietz? On son? Au dessús de las hièstras que i a aquò? Ah, òc, d'acòrd. Pensi en a tres. Tres, pensatz que pòdes mercar? Òc, qu'ei aquò. Ben, hèra plan. Qu'avètz trobat enqüèra la responsa. Anem, que vam cercar l'esconedèr. Yes! Anem. Que vam préner l'ascensor. Ah, ici que i a ua Oh, i a moneda. Mais oui. Que'n pòdes préner un, que hètz la distribucion? Felicitacions, qu'auetz trobat l'esconedèr de l'aventura. Alavetz, qué n'auetz pensat d'aquera aventura? Jo qu'ai adorat aquestas aventuras, qu'ai aimat marchar e degustar las coconhetas. E jo qu'ai adorat aquesta aventura, que sèm plan amusats, qu'avem descobrit causas tanben, e las coconhetas qu'èran deliciosas. Jo qu'ai plan aimat, qu'ai plan aimat, que sèm amusats, qu'avem rigolat, qu'avem descobèrt navèras causas e qu'avem degustat tetons e coconhetas. E ben, mercés e adishatz! Adishatz!